You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you. Hello guys. Good morning. Today is Selena's birthday. So walang mag-serenade me karon tapos mo surprise ko sa iya. Ang bayrahan kaya ako prepare ang candle. Ayan, okay guys. Princess. Ayan, yan. Tapos, ano yung pagkataan yan? Ito yung kanay na na? Design mo dito. Yan, ano? Kulay na. Okay, ano? Ayan, ano? Tapos, ano na ito ni? No? Ang dami ka kami naman. No? Oh, nice. Birthday. Birthday. Birthday cake myself. Tapos, nice mo. Nice update niya. Unicorn. Hindi ko ano. Kasama sa Udah mga guys. bata, guys. Lawan. Ang surprise sa mga bata, guys. Kaya ganun siya surprise. Ano pa to? Tawag pa siya. Ang awit kong ito, sana ay pakinggan mo. Kahit na tayo ay magkalayo, pagbuksan ang puso mo, tanggapin si Jesus. Kasya man ang Panginoon ang kaligtasan. Puso ay buksan mo, pakinggan ang awit ko. Si Jesus ang daan at Diyos ng kaligtasan. Papasok sa puso mo kung ika'y magbabago. Ngayon ay puso ay buksan mo. Kung ikaw ay natulog pa, ngayon ay gumising na. Si Jesus sa'yo ay naganyaya. Sa lamig ng gabi, ikaw ay tinawag niya. Gising na't manalangin ka. Puso ay buksan mo, pakinggan ang awit ko. Si Jesus ang daan at Diyos ng kaligtasan. Papasok sa puso mo kung ika'y magbabago. Ngayon ay puso ay buksan mo. Long term. How the crowds round you gather in the midst of the storm. Is your ship tossed and battered? Are you weary and worn? Don't lose hope, someone's praying for you this very day. And peace be still is already on the way. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when
it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying for you. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart break into, remember someone is praying for you. When it seems that you pray till your strength is open and your tears fall like raindrops all that day long. He cares and he knows just how much you can bear. He'll speak your name to someone in prayer. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying for you. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying for you. Remember someone is praying for you. How beautiful is the morning as we come and sing to you. We God's early morning blessing with a pleasure we sing to you on the day that you were born. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Sylvie. How old are you now? How old are you, Sylvie? 9. Ay, grabe. Ang daga. Happy to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Sylvie. Happy birthday to you. Happy birthday, babe. Happy birthday, B. Yeah. Handiri mo to, Pito. Yeah. Happy birthday, B. Ang sa mga kuan ka ng kuan asahan kining kaya ng kuan Kandila. kandila. Tay ko sa kami. Birthday niyo kami. Hold you. Hold. Tara hold kay mag-wish ka. Mag-blow. Ingkot ba ro? Dili ka, B, oh. Dili ka. Ingkot. Kandila. Dili ka mo pa kuan sa aso hay. Basta mag-alarm. Malis. Happy birthday, Sylvie. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Sylvie. Thank you for taking my Happy birthday, B. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Selmy. Niga, B, oh. Niga na siyang cake, B. Thank you, May Pa. crown. Sina? 9 years old na ako karon. 9 years old na ka? Niga, dalaga na ikaw, B. Lang, B. Tara nga. Niga. Lawan. Oh, kana. Picture sa. Picture. Tabi sa kamot ni mo, kay klaro. Tuwa ka sa B. Picture asa ka ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Selmy. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Selmy. Happy birthday to you. I'm old now. Happy birthday, babe. Happy birthday, B. Thank you, Pa. Thank you, Ma. You're welcome, B. Pag-wish na. So, yung wish na sa mo? Ha? So, yung wish. Yung wish, yung samaan. Ikaw lang. Mag-close yung eyes? Close na yung eyes, guys! Sige na. B. Sige na. Eh, upos ng candle. Sige na, B. Sige na ka. Tulog na si Selmy. Tuloy na kayo. Ay, umubo. Oh, very good, eh. Lahi. Wow, very good. Sige. Wow. Wow. Happy birthday, Wish guys. ni mo, Han. Regalo sa ta. So, Bio, regalo bilang si Yubi. Thank you, Pa. Ay, gagawa ng pa yung color, eh. Para sa color, bini yung sino. Yung cake food. Then, ang wish siya sa ta. Ikaw, ano sa yung wish? Ikaw sa una. Kaya ako na agi. Sa yung wishan. Our perfect. Ay, kalbahan. Relax lang. Happy birthday, B. Happy 9th birthday. Mm. And Yeah. wish ko sa imo, B, na tana daghan pag more birthdays to come. Tapos, good health for me, then tana
magdaho ka nga. Ay, gilakan. Kanang kuan bitaw. Buta na bati. Buta na bata. Tapos? Daho ka nga buta na bata rin. Kanang tana stay sweet. Stay Always. sweet. Oo. Wow. Tapos tana kuan. Asa? Uy, laki na sila. Magdaho ka. Magdaho ka nga buotan. Tapos kuan. Ibadlo ka sa Ginoo. Then mahimo ka mo. Pero wish na kuan. Kaya sa Tanabi makatapos ka sa pag-eskwela. Abot mo yung mga dreams sa imo life. Kay kabalo ko nadalan kay mga dreams. Di ba? Na gusto mo hitabo, na gusto nimo makabot. Tana pohon, imo na siya ma-achieve ang mga dreams. Tana magbuotan ka perminti, bisag po, perminti ka nakatsabaan. Tana maminaw ka perminti. Pero kabalo mo binabutan ka, di ba? Yeah. I love you. Hila. Ben. Hila kung kabing. Nako na pod. Ayun mo po. Pwede ni Pastor. Yeah, beer. Mm, Your sa- birthday. Ang ako ito, wish sa imo is kuan kining. Nagila kung Yeah, gawin. ganun siya siya. Lahat ka na nga siya. Like, Ang ako wish sa imo mami sa kuan sa papa kanang i-enjoy na nimo ang imong pagkabata. Kay kung wala ko na ka, lisod na kaya ka mag-enjoy. Kay manang kamot na kag-bayro nun og bills. Manang kamot na trabaho para na kay kuan, para kini mga kwarta ka, dayon kuan kanang enjoy po nimo ang imong pagkabata karon nga kanang kung patulugon ka, matulog ka kay pag mudakop na ka nakagana matulog kay kuan man wala na kay tay matulog ilabin na kay sige na ka kanang magtrabaho na ka so kung unsa man gali mo karon i-appreciate lang enjoy yung pagkabata dayon nalamin ni mama nimo ako ug si mama nimo nga aral suporta sa imo dayon kana mo kay kakuan sa imo may buotan mga bata ka buotan mo Thank sila you, Maling. padayon na siya magkabuutan bi dayon moto mo lagi niya may katambag si mo bi sa tanang panahon pangayo ra gyud og tabang sa Ginoo pinaayos pa kampo mo ra gyud na Thank you, Maling. Enjoy dede I love you so much bi Thank I you, love you so Pa. much, Thank B. you, I love you. I love you be Don't Ann. Asa? We love you. Yeah. We love you we go We love you so much, B. We love you. I love you, Mom and Dad. Love you too. Oh guys, thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Pa-picture rin nga. Ay, mag-worship ta sa ano? Mag-worship ta sa. Sige, yan na. Sige, usay mo ikasulti, B? Usay mo ikasulti? Usay mo ikasulti sa iyong birthday? Siya may gusto TV. Thank you, Mapa. Sa mga gusto eh. Maling ba? Yung may storya na, happy ko karon. Sige na. Happy ko karon. Ito na eh. Namuta ng tala. Happy ko ro kay muta ng tana. Happy kay ko, Mapa. Kay Ijo ko gi-surprise. Tika, Ijo ko gipalitan cake. Tika, clothes. Gift, no? Thank you, Maling ka, Ma. Happy kay ko, Mapa. I love you, B. I love you, Pa. I love you, Ma.